Lépéh kola gentuh suduni. Karena nyidang. Ujan bales tapi tetap semangat. Kenapa di Klungkung semangat? Karena pemimpinnya juga luar biasa. Nak mula satria sing ngidang, sing ngidang ngalah ke satria. Yén pengomong satria nak pemberani harus terdepan. Anggal niki hebat nah. Salam Mautama. Salam Mautama. Salam Mautama. Hebat nih mara. Salam, salam again. Nenying lebang kucit nih. Nyi cing urip besu. Again. Nyi cing urip besu. Karena semangatnya mendengar. Buat awang ke semangat. Salam Mautama. Salam Mautama. Salam Mautama. Mautama. Saya kita nggak jawab. Nah. Cang, cing orang Mautama apa cang? Maksud nama lu? Ya, tuh keluarga. Kenapa tuh? Ngaji, Bo. Siapa? Apa orang cang? Salam Mautama. Nah. Salam Mautama. Jaya. Salam Mautama. Jaya. Salam Mautama. Jaya. Magal ci hebat, kenapa ci perlu ngorang jaya Klungkungnya? Kenapa? Da ci macam-macam. Cenik daerah Klungkungnya, tapi jiwanya luar biasa. Pemimpin masyarakat membangun Klungkung dengan budaya yang luar biasa. Iya. Iya. Dini bo makejang apa alih ci kesenian sing ada ané madan di Klungkung? Apa? Alih ci ané madan kesenian ada ané madan ndak Klungkung. Klungkung. Ada lukisan Klungkung. Kamasan. Ada ané madan cebok. Lusa. Anglat berdua tongosnya. Lusa wanci tongosnya. Wayang kemang. Wayang Klungkung. Klungkung. Wayang wong Klungkung. Klungkung. Semar Pagulingan Klungkung. Klungkung. Iya, Pekan Galeran. Keturang, Ji. Salah satu pekan yang memang terkenal. Kenapa disebut Pekan Galeran? Nah, kenapa namanya Pekan Galeran? Karena setiap masuk semua orang bergoyang. Tadi bergoyang? Iya, karena ada masak itu. Makanya hebat. Betul. Kerajaan terbesar Klungkung. Sugra, lantas apa? Sugra, titiang ngojah sang sané sampun amor ring aci dia. Benar. Ida Betara Dalem Waturénggong. Ini terkenal di jagat Bali. Jani melahirkan pemimpin-pemimpin yang luar biasa, betul, termasuk Bapak Bupati. Dan Wakil Bupati. Wakil Bupati. Benar. Yén wakilné Atu Cokorda. Atu Cokorda. Surya Putra. Oh, Putra Sura. Siapa Surya? Siapa? Ya, putranya. Ya, jauh aja bungut. Halo-halo. Nih, Bapak Bupati murdaning jagat. Bapak Made Satrio. Bapak Made Satrio. Salah satu ini. Ya. Putra Klungkung. Daerah Klungkung. Daerah Klungkung. Yang berasal dari Nusa Penida. Nusa Penida. Siapa Nusa Penida? Kenapa? Kenapa? Karena di Klungkung ada Nusa Penida. Di Badung ada Nusa Dua. Istilah Nusa, Ci. Oh. Tapi kan nak Klungkung berdampingan, dia ci macam-macam. Apa? Iya. Pelajaran manci. Iya, Pak. Yang dini berkawan ci dengan seniman banyak, makanya pelajaran manci dengan etika. Iya, iya, Pak. Etika. Di rumah nih. Mana nih? Rumah etika. Etika, sopan santun. Sudah dikasih oleh sesi konsumsi nasi kotak mesti udang, sudah makan tiga bungkus, sudah habis. Sing sopan medar, sopan santun. Santun suba kas tawang ya jero mangku. Cing, Ci. Loh, Ci. Lihat, Ci. Cing, loh, Ci. Lu mesti ngerti jak ngomong. Iya, Ci. Coba ci bayang yén cang mara besuk di ngaji. Ica ci ngalih tukang keyboard cara dagang és kopyor. Uber, Uber liak, Uber liak, Uber liak. Adi Uber liak. Uber. Burger ya, burger ya, Uber liak. Kadang cak Uber liak, Uber liak. Pak Bupati, mohon besok dikondisikan ya. Sanéné rusak keyboard nika ganti jebos. Nak mau ganti ya, kan, Bu? Apa nak Bu, nikah katanya? Enggak. Rusak ini keyboardnya kalau diganti dengan mesin tik. Mesin tik ada ci alo to. Kéto naé, yén cang pesu mara nganggon né madan gamel ci pesu dija ci adung do, pragina pesu ngebles. Enggak. Dija ada pragina pesu ngebles. Cara ci ada nak pesu makeladan. Pesu ngebles. Masa makeladan? Adi mesti ngerti jak ngomong, eh? Enggak. Eh, sokir. Apa tombel? Cang mula tombel lagi. Cang sokir, enggak. Ada anci sokir. Ada anci tombel. Cang tombel. Cang sokir. Cing, Ci. Loh, Ci. Iya, Ci. Ci dulu, Ci. Mesti ngerti jak ngomong. Enggak. Cang ada sing ibu, Ci, mara. Yang ibu, Ci, cang wani, eh. Bapak, cang. Cang sing ada ngibuang, ngibuang, ngibuang. Bapak, bapak, bapak. Ngerti bahasa Bali, Cik? Ngerti. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan eluhkan saya, saya muaninya. Cik, Cik, wéh. Lu, Cik. Lihat, Cik. Cik dulu, Cik. Masih dia ngomong, eh, sokir lo, Cik. Apa tombél? Cang lo tombél. Cang sokir. Cang ada, saya akuin sokir, Cik. Cang ada, saya akuin tombél. Cang tombél. Cang sokir. Cik sokir. Cang tombél. Nawang jadi ni sokir. Apa artinya? Eh, sokir dari dua suku kata. Apa tuh? Sok dan ir. Mana artinya? Sok dari jelema sombong, Man. Ir dari jelema iri. Man. Cik jelema sombong dan iri. Itulah sokir. Nawang, Cik. Sepok punya, Cik. Nawang, Cik, arti kata tombél. Tombél apa? Yang terdiri dari dua suku kata. Apa? Tom dan pel. Tom. Tomplok. Pel. Pelang, makar benyah ini, Cik. Oh, Cik, gigi sekedek itu, nih. Nok, kan ini. Eh. Apa? Pelajaran masih di mana? Engkén. Lajeng pang nawang cing madan étika. Mang, cang ulih pidan aja cing medasana cing cang. Nah, nas cang antem, nas cang. Nas cang antem. Jangan antem las yé. Mangké. Lu cing ajak ané madan bemulih betelu cing labet cing nagih bensin. Yé, ngudiang to. Kan hak cang to. Betelu jangan cang nung lah demen yang genji. Nas cang bukan nas cang. Oh, iya. Nas cang. Oh, iya, malu nak. Ada. Ketika cing lihat kan kéné, adi ingat kan di video viral tuh. Ada. Saya punya suka. Iya aja, cuma lama dia. Ada. Belum, belum juara, belum. Ngenying lebang blek kan ini. Tuh, betara. Iya. Halo. Ada. Halo. Ini ratu, eh, misi mesana. Eh, jangan sana, Ji. Juara belum juara. Winky, Winky. Lala. Po. Dipsi. Eh, Bang, masih dipsi di sini, kecubut sih, Bang. Nih, kecubut aja. Mingit kojan gel-gel gitu. Kamah cang pos ya. Tadi amah aja. Pancang boh. Iya. Puas, puas. Masih, masih. Jangan sana. Soalnya mana hujan. Eh, iya, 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 nak ngaben, mara jang. Eh, itu kajang ada, ada, lu mesti ngerti jang ngomong nih, jang, jang, pelih ci Mas Sandal. Wah, dipelih. Ini yang Napa benar dibatis si Mas Sandal? Ya cara anci dinas si Mas Sandal. Ada ngomong apa ini? Lu mesti ngerti jang ngomong nih, nih. Eh, aneh. Iya, saya Mas Sandal, jang saya Mas Sandal. Ci didian ci Mas Sandal aneh ada nih. Adi aneh, napa lengkap? Maksudnya? Ini dua, cang Mas Sandal, kan lengkap ya aneh. Kéné cang Mas Sandal. Kéngkén. Eh. Maksud, ini kan Cina. Tolong. Tolong gaya aja cara sang sita, oke. Eh, tinggal ci, iya sing sandal. Oh. Jang sing sandal. Ci didian ci sandal. Ya raga megerop adane sanglir adane kau. Ane sanglir belum? Boleh. Oh, ada sesuatu yang sanglir tidak akan pernah benar. No, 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 no. Ingat. You wrong, man. Maksudnya? Sanglir benar. Mana kan? Kanan sik, kiri sik, kan sanglir to. Man, yang kanan kedua kéné sama jalan. Tengah jidan goblok padahal belok. Ci mula sing ngerti jang ngomong, Ci. Ya, ya. Eh, besah jadi lemo. Konen, konen. Adi sah di lapangan, sah ya sah kan Balai Agung, Pura Dalem. Ke pusat. Maksudnya sok, sok. Ya, yang gedean bodak. Adi cinian. Fakir. Apa? Maksudnya somong, somong. Ah, sia somong tuh di tengah nyu tuh madan somong. Betul. Kasar, kasar. Ci, lemo sing ngerti jang ngomong. Munyi lemo sing ngerti, munyi apa sing ngerti, ha? Munyi cicing bisa, Ci. Aduh. Agak sepi, agak sepi. Agak sepi. Adi sound the ship. Kéné botak ci kartun iki. Wéh. Balin-balin bambu. Eh, Nobita. Apa Nobita, Ci? Kéné jeneng Nobita gigir besu Giant. Eh, main belum? Juara belum juara. Sing lek cidang bedik. Sugro. Eh, cingakan diajeng. Murdaning jagat, dija ci ngalih ada pemimpin nyak maujanan nu menunggu acara sampai selesai. Inilah pemimpin contoh yang luar biasa. Karena ini aksiku. Aksiku itu apa? Aksiku. Aksiku. Atraksi melestarikan Kebudayaan. Habis ini, habis ini. Untuk asiku. Mun ada di madan salam. Bukti nyata seperti adanya salah satu, ya salah satunya adalah lomba beleganjur tingkat Lomba beleganjur. Tingkat SMP yang luar biasa. Ini dong biar wanita. Wow. Banyak diberikan pendidikan. Kenapa perlu diada di pendidikan edukasi? Kenapa? Karena ini dilaksanakan oleh madan Dinas Kebudayaan yang dilalui oleh madan melalui Udah, udah, enggak, udah reda, udah reda. PD. Museum Klungkung makanya ada. Museum Klungkung apa adanya? BBM adanya. Apa BBM? Belajar bersama di museum. Sekarang terakhir, sekarang terakhir. Museumnya apa adanya? Museum Klungkung adanya. Sing. Apa orang ki? Semara Jaya. Ini museum, makanya ini pemerintah Kabupaten Klungkung kéngkén jani ini menggali salah satu fokusnya pada budaya. Budaya. Museum ini pang hanya tidak menjadi hanya pajangan. Liu nang ini tuh berpikir, meh museum tuh hal-hal yang kuno gitu, ada serem-serem, jangan salah. Kenapa? Jadi museum tuh sudah ditata dengan baik. Marané ada maan kereta, jani liu nih makanya masyarakat diajak untuk mengenal museum yang ada Semara Jaya yang ada di Klungkung. Ini peninggalan hebat. Iya, karena acaranya yang luar biasa ini. Makanya ini disebut ini salam Mahotama. Mahotama. Mahotama apa artinya? Maju. Maju. Harmoni. Dan Tentram. Tentram. Mana? Makmur. Makmur. Maju, harmoni, tentram, dan makmur. Berarti ci duweg yang kepanjangan. Bukan duweg, tapi ci bas goblok. Berarti ini hebat nih. Hebat. Acaranya hebat, berarti acara ini disebut acara yang yang jitu. Jitu ini. JITU. Oh, ada kepanjangan nih. Of course. Apa kepanjangan jitu? Itu. Aduh. Maksudnya jitu, JITU itu J. J, jeli menata potensi yang ada sesuai dengan perkembangan zaman kekinian. I. Inovasi dalam mengolah sebuah tatanan acara agar tetap menarik, salah satunya generasi muda. Kita dukung, kita bangkitkan melalui lomba beleganjur tingkat SMP. T. T, tekun mengecek semuanya. Apa sudah terrealisasi apa belum? U. Ulet bekerja untuk kesuksesan kita semua di Klungkung yang kita. Hebat ya. Berarti itu disebut jitu. Iya. Jika acara ini sudah jitu, maka acara ini akan menjadi menjadi acara yang prima. Prima, oke, oke. Sempurna, PRIMA. Oh, ada kepanjangan, Ben? Of course. P. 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 Peduli terhadap semuanya. Seni itu banyak. Oh. Ada seni sastra, seni lukis, seni patung. R. Pertunjukan. R, responsibel. Apapun yang kita lakukan bertanggung jawab semuanya. Semua berkewajiban bertanggung jawab. I. Inovasi, ingat selalu bersembahyang sebelum berkreativitas. M. Memberi motivasi kepada generasi, utamanya anak-anak tingkat SMP itu kita dukung dan dorong. A. A, aware, kepedulian satu yang lainnya, niscaya akan bersinergi secara berkesinambungan. Berkesinambungan. B. Senak dua kan gitu kan. Mumpung otak ci luung. B. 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 Berani kita berbuat, berani kita bertanggung jawab. Apapun itu konsekuensinya, kita harus bertanggung jawab. E. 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 Elegansitas kita tunjukkan kepada masyarakat. R. R. Rasional kita pakai untuk berpikir. K. Knowledge, pengetahuan kita kejar setinggi-tingginya. I. I. Intuk cang bungutnya nah. Lah, mau kejar, sakon aja singkat, sing ngaé. Bagus, Ci, hebat. Betul, coba taken, Bapak Bupati, gitu, lepeh, kula berpikir, gitu, ya, gitu, gitu. Maka, Ci, dia, Ci, macam-macam, semua gitu. Donatnya, asik semua donatnya. Aduh, ini sing apa HP di pentas? Ini mari dia mau. Swastiastu. Eh, Bapak Bupati ini lek. Ngempo. Waduh. Ah, もしもし、こんばんは。 どなたですか？ Oh, 山本さんですね。 Oh, Yamamoto dagang saang. 山本、どこですか？ Oh, sini. Oh, Lembonganですね。 Oh, 綺麗な島ね。あの、ダイビング、スノーケリング、はい、パラセーリング、はい、 あの、いろいろね、 banana boat, banana goreng ya, sangrai, pisang raja, はい。 いろいろね。 はい。友達がいる。はい、どこ？あ、鈴木さんですね。 Oh, Suzuki. はい。あ、ホンダさん。 Honda, Honda. トヨタですね。 Oh, Toyota. あ、川崎さんですね。 Né malu nak, né apa sebenarnya? Dealer. Siap. はい、ごめんね。はい。これから予定、あの、クルンクンの、あの、広場、はい、その、あの、ころ、それ、これから、から、きれかぱらdi Lukluk Banjar Perang ですよ。はい、そうですね。 Ini kurang ngerti aja. Nah, bahasa Jepang kuno, siap. はい、そうです。はい、はい、そうです。ああ、この予定がバルガンジュル、あの、フェスティバル、バルガンジュル、あの、 Berganjur. Jadi bahasa-bahasa kita baca, guru tuh saya ada, murid-murid bikin, hai. Saya misi guru. Gua mana? Sing nawang apa bahasa Jepang, misi u, berganjuru, festivalu, lungkungu, masaku. Belum, belum. Masaku, pengumuman. Masaku. Oh, ada dagang masak di Pasar Galiru. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. ごめんね、はい。 はい、そのお祭り、はい、フェスティバル、はい、あの、バラガンジュル、あの、この、あの、白ラト。 Ini Margasari. Apa men orang jangan baleganjur, apa ke rentetnya? はい、そうです。はい、またお会いしましょう。はい、さよならならびだなららこすま。はい、よろしく。はい、またお会いしましょう。そうですね。 Duweg ci bahasa Jepang, eh. Hah? Duweg ci bahasa Jepang. Bisa biasa. Mara ci bahasa Jepang bin gerimis. Mara ci bahasa Jepang bin gerimis. Tenang kan. Alias. Nah. Bin nerang. Nah, yang bayar. Nerang mencret gitu. Eh, yan mula ci sekad ci duweg bahasa. Jadi kéné carané. Nen Klungkung ini kan hebat. Ci Salah satu tujuan orang wisata ini. Apa? Tujuan orang wisata. Apa tuh maksudnya? Kamu tahu? Pariwisata. Nah, pariwisata. Ada yang bungut ngomong pariwisata. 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 Agak sepi. Bisa belakang orang agak sepi. Pariwisata. Udah bisa, ojo. Eh, sini tuh. Sini nih. Nah, nah. Ci bahasa Mandarin nah. Ah, onyang aja aja tuh nak di dia no. Nyén, Bin? Menyamo japat, Yandarin, Dedarin, Tudarin, tuh nak Mandarin. Eh, ada ci jelema nih. Mandarin, bahasa Cina. Ci bahasa Cina, eh, bahasa Inggris, dan bahasa Indonesia. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ini sih. Apa orang ini? Hah, terus? Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan pada seluruh undangan yang hadir pada malam hari ini. Good evening, welcome our to say for the our. Jadi kan apa, belum tuh? So gonna be here in this Baleganjur Festival. Bahasa Cina. Apa artinya? Waduh. Untungnya ruwet. Pada malam hari ini, kami dari Silakono mengucapkan banyak terima kasih, terutama kepada Bapak Bupati Klungkung dan juga seluruh jajaran dinas yang telah mengundang kami dari Silakono Mas untuk bisa tampil dalam acara Aksiku. This evening, we would like to say thank you very much to invite our group, Silakono Mas, ya, especially for our region of Klungkung, so to give our group perform in special event. Bahasa Cina. Nén malu nak. Soléh cang dingeh bahasa Cina, Ci. Adan grup raga né nak Celekontong. Sing Celekontong. Uling pidan adan Celekontong dadi Celekontong. Lulas iban dia baru berdiri. Apa kan mangké? Sabar, sabar. Sabar. Nih, nih, nih. Ané si Dori. Ané si Dori ngajak ulah, ulah. Itu bahasa Cina dijak. Nak Cina generasi jani bayang ci sing ngerti ya. Oh. Nak bahasa Cina kuno tuh. Oh, Cina kuno. Hanya Genghis Khan aja Kublai Khan kan nawang tuh. Mana di Celekontong, di Celekontong? Iya, Ci. Dah kéné nak sing nawang grammar, ci sing daén private ya. Maksudnya? Kursus, nah, setiap bahasa itu ada yang sulit dikatakan, ada yang gampang dikatakan. Ini contohnya kayak gini. Iya kan? Orang Cina ada bisa bilang ang. Oh, ang sing bisa. Bisa. Misalnya topong. Topok. Topeng. Topek. Nah, nah, nah. Pusi gedeng. Panggang. Pangak. Celekontong. Celekotok. Mula kéné bahasa Cina? Iya, nak cara ngelak anu klepon kebus. Kéto mula, loh, penduduk terbanyak di dunia kan nak Cina, mau dangsa ya kok ngsi dangsa. Kita mau dangsa. Bener dah. Medangsa. Itu bahasa Cina. Medangsa itu bahasa Cina. Cina lama itu. Itu peninggalan Cina ada kan seperti nama daerah. Apa? Songan. Oh, Songan. Songan. Pingan. Oh, Pingan. Iya, itu seperti cawan. Oh, cawan itu bahasa Cina. Bakwan itu ke Cina. Oh, bakwan Cina. Cina lah dia. Cekot. Cekot. Cina. Ada nih gambar-gambar itu kan. Apa tuh? Sekian itu. Bahasa Cina itu. Sekian deh, Del. Iya, nak Cina nak irit. Ada irit. Karena irit itu kan ciong sang se. Kunci sang nang se. Makelod kan jit. Nak jepit, nak bisané ngentut ngedak ngencit. Sing nawang. Saking iritné matané kupit. Nak gitu bahasa. Gitu. Itu bahasa. Bahasa. Nah, lanjut, Bin. Dan malam hari ini adalah malam yang luar biasa. Bagaimana dari pihak pemerintah Kabupaten Klungkung bisa mengkombinasikan antara unsur yang namanya budaya dan unsur seni. Yeah, because this is wonderful evening because we know the government of Klungkung is always to combine two different things. We have a culture but also art in this festival. Jadi bangga dah sebenarnya. Pesuang jadi ni kene Cina. Se, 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 mesek, se. Bangga. Pesuang jadi bahasa Cina, Ci. Oh, iya. Adi magamel tadi. Ya, mula ci seken ngidang gamel, ni cang udah ci magamel. Nah. Ngel baju. Ompong kan, Ci. Ci, iya ada udah tang teng tak bahasa Cina apa, Ci? Udah wah lela ati. Ika nawang dalam gamelan ada gamelan bonangan. Bonangan. Kan munyin bonangan nih. Bonang, tang, tang, pung, tang, tong, tang. Yang bo ngomong aksiku, kena ngomong atraksi. Kesenian tuh bungut anggon magamel nih, anggon. Cang lu nggih. Maaf, mohon maaf Bapak Bupati, titiang perkenalkan, tiang dulu juara satu makendang di tingkat tentekan. Batek tempe engken aing lebihan soh. Nah, kan perlu masih perkenal. Tinggal ada Bang bisa diperkenal. Nah, nah. Itu nak belis nih. Eh, kiri masih bisa. Yang mana bisa ada nih. Edeng bisa di Klungkung, yang belum bisa. Dia cing edeng cang, dia cing. Ih, ternyata ci bisa. Jadi jalané, ci jajah makendang. Iya, tengil nanti bojog sih bisa kemudian. Dan sok ngéné kedua cuma sing bisa makendang. Hah? Kamu dong, Ji. Hah? Dog, dag, dog, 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 dag. Dog, dag, dog, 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 dag. Dog, dag. Apa malu, Bang? Cincin dong. Maksud cincin? Dong kecil. Ngecek kan gedé ya? Eh? Oh, iya, dong. Wah, lu gitu. Oh. Eh? Kan sebenarnya dong, ya? Nanti dong, kan, dah. Nah. Dong, dah. Dong, dah, dong, dah, dong, dah. Nah. Dong. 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 Apa? Itu apa, Mas, eh? Ci, malu bodoh. Mati, dong. Cici segede. Udah, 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 kan? Aman, Ratu bilang galak, ke bos, kan? Saya di Klungkung, di kami kan kecil. Aduh, ilmunya sampai, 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 bos, bos. Bila perlu, Bang, terus iki Bapak Bupati ngadang acara ulam-ulam di angin. Pak, iki nak ngadol kendang napi-napi niki. Eh, wak sing bisa siap manji, niki bisa ide ni. Wes aja wak sing bisa ngumpiang ji. Eh. Ih, bolatnya. Eh, deng, mulai ci bisa. Sana koh aja nih deng kedua kan, ci lima blok nih, Pak Deng, Pak Dawa aja, Bapak Bupati. Ragan nang uning nang sayang aja kesenian. Mani Dawa aja mengenang, benundang. Kadang kau tadi eh. Bapak aja ibu aja. Eh, sini bapak tadi ibu udah lah. Bisa, Ci? Ini gedé, nah. Ini gedé, Ci. Ini. Aduh, aduh. Anjir. Ayo lah. Ayo. Ayo, lo. Ini. Bukan dong, kena ya. Siap, siap. Alin selah nih. Ayo, ayo, ayo. Alin selah nih, ayo, ayo. Hah? Bang, iya caplus malu, ayo. Nah, siap, siap, siap. Itu. Ayo, Pak. Ini, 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 ini. Kok bisa, Cio? Coba ya dua, coba ya dua. Jangan empung, jangan empung. Nelu, nelu, pas adeng, kuang, bejana, bejana. Bong, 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 bong. Eh, kemana yo? Nah, lu ngajur negara apa nih, Cik? Kene yo. Sebelum ngarap kan aku beji malu. Jadi kéné carané, mumpung ci bisa kenal, jangan luluh. Cén kakinya. Udah ngalih katé. Ngai saté. Luluh nih. Oh, luluh. Luluh teka. Oh, mantap. Sasa dulu. Dong Déwa Ratu. Tumbén titiang ngepukin aja ké. Siap. Dong Déwa Ratu. Engkén. Tumbén titiang ngepukin aja. Engkén. Gigi nirinya. Nggih. Ya gigi ini mah gigi, jini penyah jini. Iya. Wah, lu kedidian misi macam-macam. Iya dong, Déwa Ratu. Bonom laib, bonom laib. Ini ada orang jegit, yang anak jegit. Oh. Siap, siap. Mas, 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 mas. Yan né kéné pesu udah bang gamel dong né, nang nung udah udah mas. Bagaimana, Bu? Ané ané serem bang mas. Hah? Oh mas. Yo. Apa nih? Nih, marah cocok. Prawadan kan awak sing kenal. Nyén ciné? Hah? Nyén? Ngawang-ngawang, waduh. Waduh, oké. Jenengé becik cara megalodon. Sing megalodon. Kenapa? Dugong. Oh, kan dugong. Apa? Jubel. Hah? Nyén ciné? Oh, nyi sing nawang cang. Tunjukkan, mainkan. Pang nyi nawang cang. Ini. Magenjulan basang. Ajak gara-gara aku udah sama. Sareng sami. Kemudian. Boya nyidi tiang lakar nyatuang. Jelék didi sinampurang, sinampurang déwék titiang. Umur titiang 15, umur titiang lemetés sing ada kerewan. Utah, utah. Memiut ngeluh ke kaping, ngintip kurenan timpal. Gegaén titiang bidang, nanging mangkin titiang inget tekén padéwékan. Ulian. Gerimis, gerimis. Tunangan titiang inggih jani. Ing ranang tiang buka kéné. Sing suud-suud ngaliang titi, titi, titi né melah. Sing ulung ke kawah, tunangan titiang né jani. Kéngkén, kéngkén. Sing jegég nanging mabudi. Tunangan titiang né jani. Tunangan jani. Mula sanget ngekisin ati, ampurang malih pisan. Habis ini juara. Terus berubah. Habis ini, habis ini. Atau nanti ya, tak share ya, di Facebook ya. Juaranya ya, di Facebook. Saya tak share video untuk juara di FB ya. Live, live, hujan, live, live. Sayang. Sekarang beli berjuang. Tiang mendoakan apang beli banyak uang. Ingetang beli tresna butuh materi. Hujan, hujan, hujan.